Herra, hér erum við með áfram Ísland-hópinn þegar að selja varning eins og já, stundum áður þegar íslenska landsliðið er á ferð á flugi. Já, nú erum við að koma 20 ár síðan við byrjum, þannig að við erum búin að fara víða um Evrópu og fylgja landsliðinu og sérstaklega ánægilegt að vera hérna, styðja stelpurnar sem er mjög gaman af. Og hvernig gengur salan hérna fyrir þessi fyrstu tónleiki, aðallega kannski fyrir Frakklandsleikina, snemma í dag? Já, Frakklandsleikurinn var mjög góður hjá okkur, þá seldum við ansi ríflega og núna er þetta að fara að byrja núna hjá okkur. Og stemningin hefur náttúrulega verið mjög skemmtileg og stelpurnar hafa verið að standa sig rosalega vel. Þetta er nú ekki fyrsta sinn sem það eru á stórmóti, þannig að við verum að fylgja þeim líka, það má ekki skilja út undan. Eins og Kjartan segir, þá erum við búin að vera í rúm 20 ár í þessu og öllum landsleikjum, fótbolta, handbolta og körfubolta. Þannig að það er alltaf gaman. Ég vænti þess að hápunktunum sé þegar þið fáið að fylgja liðunum á stórmót. Já, algjörlega, maður er búin að bíða lengi eftir því og eins og gerist að strákunum fyrir að nú er náttúrulega stelpurnar að koma. Það eru búin að vera svolítið undir í umfjöllin en það eru að koma mjög sterkar innan að standa sig eins og hettir. Já, það er náttúrulega frábært að sjá allan hana fjölda Íslendinga sem er að fylgja liðinu hingað út. Já, heldur betur og það var líka gaman að fylgjast með fyrsta leiknum hjá þeim þar sem það stóðu í frökkunum og vel það frakkarnir með að príla sér sæla að hafa fengið öll stíin þar sem að þeir fengu svona hálfgefins víti og við ekki víti sem var svona meira víti þannig að kannski eru þeir búin að leggja svona smá línurnar fyrir áframhaldi og vinna þá síðust næstu tvo vonandi og komast áfram. Já, við skulum vona það, en hvernig byrjaði þetta hjá ykkur félögunum? Það var nú bara þannig, við vorum herbyggisfélagar á íþróttakennarskólum á Laugarvatni og þá ásamt föður hans Óla, þá störtu við þessu og fyrsti útileikur sem við fórum á var frægur leikur á móti Frökkum 1999 þegar við jöfnum 2-0 á Stade de France en töfum við reynda numlega 3-2 og síðan erum við búin að fara marga ferðirnar og upplifa margt. Þeir kallaðir OK-hópur, en það er náttúrulega bara nöfnun ykkar, en það ekki? Jó, það er Óli og Kjartan, við erum svona í forsvari fyrir klúbin og höfum verið það alla tíð og það var líka gaman að fá að starta þessu, við sömdum við KSÍ og okkur fannst vanta svolítið stemningu inn á völlin eins og er víða erlendis þegar sem að fyrir á Liverpool leik og það er að þetta kaupa varning tengda Liverpool og svo framvegis. Við höfum fara á landsleiki víða heiminn og allstaðar er einhver svona fansón og búið sem áttir að vesla varning heimaliðsins. Þetta fannst okkur vanta og KSÍ fannst kjörið að við tækjum við þessu og fengum að láta boltan rúla af stað. Og ekkert mála að samfara sérsambundin til þess að leiða ykkur að vera í þessu? Nei, við bara gerum þetta eins og menn og vinnum þetta allt með þeim og þá bara rúla boltin í sjálfkrá og þetta er náttúrulega byrja að róla svo verður þetta að vera að vinda upp á sig og við erum orðnir ansi sjóar í þessu, við veitum hvað fólki vill og komum alltaf með nýjungar og pössum að gera þetta eins og menn og þá er allir sáttir. Og kannski að lokum að fá okkur til þess að spá í leikinn í dag? Ég ætla bara að vera bjartsýnn og vonum við vinnum þetta bara að fáum mark og tökum þetta 2-1 og allir sáttir. Já, ég var búinn að spá hérna í morgun 2-1, ég ætla að halda mig við það fyrir Ísland. Ferna af kókomjólk er einn af glæningunum fyrir stimpil. Vertu með í vegabréfaleiknum. En einn alltaf til staðar.